Duhdawtmi nu le pa, u le nau pawl, kan rak sun ṭha cio maw aw? Chin Info in nan kut kan lo kai. Breaking news kan run than duak ding. Pakistan a thin a sup thei nawn ta lo. Afghanistan parah do awk a phuang. Matupi ah vanzam in a bawrbawr in bom an thlak rero. Tamu ih ralkap council lamṭang Meitei hriamkai pali India ralkap in an kai. FBI an ra luh ihsin ralkap council in ciaphian pawl an kai awter dumdo sal. Russia le ralkap council tlolak rocket thiamnak lam ṭuantlang dingin an rel. CMA tlawng dintu Salai Cung Awng Chin Artist Association in patron ah an hril. Breaking news a si nain a netabik ah Chin Info theihkauhnak zangkhaite kan run ther ding. A cem tiang in rak ngaisak hram dingah ka lo sawm. Hihi tuisim lam thuthang hrangih ka thanmi si lo ih, February ni 27 tlawngkai ninga sim lam thuthang cu a hran tein ka than thotho. Breaking news nan ngai thluh ah in va ngaisak hram dingin ka lo sawm. Kan thuthang ah kan lut mai ding. Pakistan a thin a sup thei nawn ta lo. Afghanistan parah do awk a phuang dumdo thlang. An khuapi Kabul le ramri tluan ah vanzam in bom a thlak ih mithi za an luan zo. Pakistan acozah cu a thin a sup thei cawk nawn lo ih, tuini February ni 27, 2026 tlawngkai ninga zingah Afghanistan parah do awk, open war, a phuang dumdo. Hrosuang ih phuang lung lo men a si lo, a takin raldo vanzam pawl thawn a hnuthlurh cih. Pakistan rampi kilhimnak lam tlangbawi Defence Minister Khawaja Asif cun, kan thinsau tangdor zawi theinak a fan a tawp ta, leitlunpi thei in do awk kan phuang a si, tiah X media ihsin leitlun pumpi hmuh thei in a run tar. Afghan khuapi Kabul lawng si loin Kandahar, Paktia ti pawl an khuapi tum deuhdeuh ah ralrelnak Operation Kazat Lil Hat ti hmin pe in tlunvan ral hmangin an phom ciamco. Pakistan Information tlangbawi Attaullah Tarar cun Afghanistan ih Taliban ralkap 133 kan that ih 200 lenglo in hriam an tuar, tiah a phuang. Afghan Taliban pawl cun cuvek a si lamlam lo, Taliban ralkap pariat lawng an thi, 11 in hriam an ngah, an ti ve thung. Anmah si cang seh sawn, Pakistan ralkap 55 kan that. An ralkap hmunpi pahnih le ralvennak kem 19 kan long ngah, tiah an rel. Pakistan acozah cun kan security personnel pahnih lawng si thi, an ti. Pakistani Prime Minister Shehbaz Sharif cun, kannih cun ziangtik lai khalah remdaihnak kan rak hawl ringring ti cu nan thei thluh ih, asinain hriamkai tharum thawhnak thawi in norna nana hi cun an duhdan rak ti hlawhtling dingah kan rak hmaton pauh a si kei cu, tiah a rel. February ni 26 tlawngkai nili ni ah khan Afghanistan Taliban ralkap pawl in ramri tluan ih Pakistan ralkap duty nak outpost camp pawl an kap ih Pakistan ralkap 55 in an thih phah. Pakistan acozah in kut a vun rul sal cu Afghanistan Taliban ralkap 133 an thi ve. Nikum 2025 October thla ah khan Qatar ram ih kahcolh rualremnak tuah in an ram hnih karlak boruak sosang a rak hmet dai thei lawk nain Afghanistan ih Taliban pawl hin Tehrik-i-Taliban Pakistan, TTP, timi hriamkai pawlkom Pakistan ram sung ih bukhuarter in hma an lak sal ruangah an boruak hmeh dai zomi cu tu vekin a sosang sal a si. UN Secretary General Antonio Guterres cun, tharum thawhnak le thihlo report kan rak dong ih ka thin a nuam lo ngaingai. A thuramte rel tlang dingin zamrang thei bikin hmet dai aw veve uh, tiah a ngen hai. Tuizing vang hlan Pakistan TV a phuan dan ahcun Kandahar ih Taliban Brigade Headquarters hmunpi le an ralthuam seknak hmunpi kan bomsiat. Cun Wali Khan Sector, Shawal Sector kawm Pakhtista ih Taliban post, Bajuar Sector ih Taliban post, Angor Adda ih Taliban post ti pawl an kah thu a phuang. Update thar dang a um le kan than aw vivo ding ih, nikum October thla ih an buai ihsi khan khatlam khatlam in ramri hi an phit awter veve nain Afghan raltlan pawl tlunnak hrang cu an on ringring tiah thei a si. Matupi ah vanzam in a bawrbawr in bom a thlak rero. Chinram thlanglam ih Matupi khuapi cu tuini February ni 27 zinglam nazi 10 le minit 15 ihsi khan ralkap council raldo vanzam in bom a bawrbawr in a thlak rero. Ṭumkhat hung thlak duak men si loin a thlak zok rero, tiah tualsung media pawl in ṭausang hrawngah khan an run ngan. Mipi tuahmawhmi le inn le lo a siatsuahmi cu theihfel a um hrih lo. February ni 23, 24 hrawng ihsi khan Mindat, Matupi, Kyaukhthu, Thilin le Chin ram le Makui ramṭhen karlak tluan ah ralkap council vanzam in bom a thlak thok rero zo. Chin ram saklam ih Falam khuapi, thlanglam ih Matupi, Mindat, Kanpetlet khuapi ti pawl hi Chin Brotherhood le an alliance pawl in ralhrang pawl kut ihsi an rak lakmi khuapi pawl an si ih, Chin dothlengtu ṭangrual pawl in mipi ukhruainak an fehpi rero lai ah ralkap council hin a khat tawk in bom an hung thlak deuh ringring. Tamu ih ralkap council lamṭang Meitei hriamkai mi pali India ralkap in an kai. Sagaing ramṭhen Tamu ih bukhuar ralkap council lamṭang Meitei hriamkai mi pali cu India kilhimnak ralkap Myanmar India ramri duty Assam Rifle pawl in an kaih thu thei a si. February ni 24 ni ah khan India ram Manipur State, Tengnoupal District, India Myanmar ramri peng ṭhuam 72nak le 73nak karlak ah ramri duty India ralkap pawl in Myanmar ralkap council lamṭang hi Meitei hriamkai mi pali hi an kai. Tui an kaihmi Meitei hriamkai mi pali te cu kum 23 mi Chalamba Takkhelambam, kum 33 mi Sokkarapam Ojit, kum 18 mi Sorokhaibam Manimatum le kum 21 mi Yambem Lukhoi ti pawl an si. Mi pathum cu Meitei PLA ralkap an si ih pakhat hi Prepak PRO sungtel ralkap a si. India ram Manipur State ih hel pawl kom hi Meitei hriamkai pawl hin Pyusawṭhi pawl le Sianni pawl vek thotho in Myanmar ralkap council lamṭang in dothlengtu mipi ralkap pawl in kap rero. FBI an ra luh ihsin ralkap council in ciaphian pawl an kai awter dumdo sal. Myawaddy peng Mittalin Myaing khuakawm ih ciaphian online scam center le sumpai thapawknak hnaṭuan ramdangmi 156 an kai, tiah tuisim lam mitute rori ah khan ralkap council pawl in thu an run suah. Southeast Asia hmunram zate ih online scam center le a hnuk kaitu zaten an hram ihsin kan coihfai thluh ding tiih FBI an ra luh ihsin ralkap council cu an lungphang in an phar duado. Tuiṭum Mittalin Myaing kawm ih an kaihmi lakah hin China mi 148, Thai mi pathum, Philippine mi pathum, Cambodia mi pakhat le Russia mi pakhat an zate kom in 156 an kim a si, tiah ralkap council cun an thusuah ah an tarlang. Concrete innpi dot ngai an ciaphian hnaṭuannak ih an hmanmi all-in-one computer 100, mobile phone 200 le an hnaṭuannak ih an hmanmi thilri pawl kan kai tel a si, tiah an rel. An mi kaih pawl cu Myawaddy pengpi palik zung ih an khum thu le an bulpak thuhla cipciar an lak fel hnuah an ram ciar ih an kuat tlung ding thu an rel. An thilri hmanmi pawl khal dik lo zet ih sumdawnnak ih an hman sal thei lonak dingah daan vekin hma kan la ding a si, tiah ralkap council cun an rel. US acozah a run hrawlawk thok nikum 2025 October thla khan Myawaddy Methawtali ih KK Park ciaphian hmunpi cu ralkap council in sim awter in ni ziangmaw zat bom an puah ṭhuiṭho rero. Khairi khan ciaphian pawl cu a pang peng nga dante Mittalin Myaing ah an va ṭhawn cih. Hi hmun hi Karen ramri kiltu ralkap BGF ih ralkap hmunpi palinak ih an hotu Bumoh Tung ih ralkap pawl an umnak hmun a si ih, a hmun ih an hoha taktu hi cu BGF 555 biuha hmu Bu Sheng a si. Russia le ralkap council tlolak rocket thiamnak lam ṭuantlang dingin an rel. February ni 22 ni ah khan Naypyidaw khuapi ah Russia rampi ih cooperation Roscosmos ih an deputy director le ralkap council hotupa General Min Aung Hlaing tong aw in tlolak rocket thiamnak lam thu ih ram hnih ṭuantlang dan ding an relkhawm, tiah ralkap council cun tuini ah thu an run suah. Tlolak rocket thuhla ih santhar thiamnak ṭhansohter dan ding, Myanmar ram in satellite tiang a thlah theinak ding le cumi hrangih a ṭulmi santhar thiamnak pawl, hnaṭuantu ding mithiam pawl hlawm aw le sersuah dan ding an relkhawm, tiah an thusuah cun an tarlang. Myanmar le Russia ram satellite thiamnak lam ih ṭuantlang vivo dan ding, Yangon khuapi ih tlolak lam thiamnak hmuhsaknak museum ṭhansohter vivo dan ding le van boruak zirnak lam ih ṭhangthar no nawn theihfimnak khaisoh dan ding pawl, rampi aiawh ih Russia ih mithiam thlah dan ding pawl an rel thu an phuang. CMA awnmawi tlawng dintu Salai Cung Awng, Chin Artist Association in patron ah an hril. Thiamzung lam ih Chin miphun ṭhansoh sinsin theinak dingah le kau sin ih hmalak theinak dingah Chin Artist Association cun no nawn awnmawimi le sa tam zet rak sersuaktu Salai Cung Awng cu CAA nu le pa dingah an kaih thu an run tarlang. Chinmi in awnmawi lam ih zirsuak mithiam ngaingai kan neihmi mimalte lakih mi hlawhtling pakhat, Cung Music Academy, CMA, awnmawi zirnak tlawng dintu Salai Cung Awng hi Philippines ram ihsin church music in awnmawi lam ih master degree a ngah hnuah Desert Rose Band ih guitarist dinhmun in awnmawi khawvel ah rei tak a rak khuasa. Culai ihsin no nawn thiam zungmi pawl sersuah duh ah Cung Music Academy tlawng hi a rak ong thok. Tuvek ih pa dinhmun ih kan kaihnak in rak cohlan ruangah kan hna a ngam in kan lung a awi zet a si, tiah Chin Artist Association cun an rel. Breaking news lak khalah theihkauhnak pakhat tein zangkhai te kan ther ṭenṭo ke aw. Na ngaizawng, na caizawng hlun, na nupi na pasal hlun, midang thawi duh a thleithlei an um na hmuh khin a lo zun khau ve dah maw? US ram Michigan ih Markovit timi pa tluk ih hivek lam ih tlawmlak nei khungkha hi an um kei maw? 2013 kum ih social media ih viral video le zuk lar zet a si. Alan Markovits hin a nupi hlun le ah Thaw I te ih nupa umnak Michigan Orchid Lake ih an inn kawm ngelcel ah inn a va lei. Thil tonglawn a pang men ṭaihsai hmuh maw, phirsit duh a va lei hrim hen ha kan theihpit lo ih, a thil tidan zoh ah phirsit duh hrimhrim ih lei ding cu a bang. A nupi hlun Thaw I te ih inn kawm ti men si lo. An inn sang ciah a nupi hlun te ih inn ihsi tlo tlan zet ih hmuh theihnak tonka em em ah inn a va lei hrim ih, Thaw I te ih inn lam ihsi a lang fiang zetnak a hmuan car ih tualrawn ah fit 12 ih sang dar ih tuahmi kut lem, kutzung lai tung ngat, kutzung lai tung teuteu ti cun kan theihthiam thluh ka zum. Hi thu ka siar le a zuk ka hmuh ve tein ka hnihsuak hi tawp thei lo. Mitthli thla phengpheng in ka thing aw curco. Cuih kut lem tumpi cu special in a hranpa takin a caih, an nu te ih inn lam hoih vengveng in a hung. Kut lem meimei ding hrangih fit 12 cu sang tak ho khaw. Cu hmanah a than ah hin dar uk pawl ngat a hril. US dollar 7000 cem rori hno khaw a cah. Kawlram paisa tla cun aw, ting 250 leng lo. India paisa hmanin ting 640,000 hrawng a si. Thaw I te ih ihnak khaan sang kate zawn ciah ihsi lang dingah hin a hung viai viai ih, sun vang hnak hmanin zan khuathim an ih caan ih an hmuh tengteng ding a duh si ding. Silaih mei tleu ngaingai a kimvel le a tlunah a vang. Cuih kut lem cu a hmin ah Man's Best Friend a ti bet. Mipa hrangih rualpi ṭha bik tiah hmin a bun. Zo maw pa ih ui hminsak kan hluan aw. A venghnen pa mit kem tuk ih uite lei khawh a hmin ah an venghnen pa ih hmin ciah a bun ih, tahṭhimnak ah an venghnen pa ih hmin kha Ṭhiauling rak si bang sehla, a uite a kawh tinten, "Ṭhiauling, Ṭhiauling, Ṭhiauling, ra! Na hmel siat siat thawn na aa si! Lo beng nawt ciamco si ka duh," tiah a venghnen pa phirsitnak ah a uite cu kawk ciamam ṭheu an ti vek si. Sumpai lam ih buai, mi harsa zonzai te sehla cu a lei thei ce lo ding ih, Markovits hi Detroit khuapi ih strip club neitu a si. Club pakhat lawng khal a si lo hmang, a thu ka siar dan ah club tampi a nei an ti. An nuhlun Thaw I a phirsit duhnak hnak hmanin a pasal pom lai a phirsit duhnak ruangih ti hrim deuh an ti. An nupa an ṭha lai rori mi pom lai nei a rak kop ih cutin an nupa an ṭhen awk phah. A ṭha zawng takin zohsak sehla, hriamhrei le thahrum thawhnak thawn an nuhlun ih pasal cu va tuahmawh sehla thawng tla tla thei ih, a dam sung tualthat si lo le mi kut thlak in thuanthu mawi ngut lo hmasi a nei ta ta ding ih, cumi a duh lo tla si kei cu. Ka mi theih khalah hivek ih mi phirsit duh nei hi a um ih, Mizoram ah ka feh kei thing ka at ding ih ka hlawhtlin ahcun TT bike ka run lei tlung ding ih khate kot ah khan ka mawng ding ih an kot zawn ka thlen le ka brake vuk vik ih ka her aw ding. Ka bike ke vun nel vun ti petmi in an zaute le an phar sur tin a vun peh ding ih ka vur ei laklawh laimi an zaute kiangah ka vun theh ding ih an fale nan cuh aw tlung tlo ding. Thupi thei aw khaw. Ka ketset run tlun tharmi a thar lai rori ka fapa hri in ka hnuhter kei an kot ah. "E, hi na fapa in ketset a hnuh ke," an ti le, "Buai hlah, ka hnuhter a si kha," ka ti ding. Ai, tumtah hi sang lo ve aw khaw. Asinain thinlung sia zet ih phiar sawm awk, mi hnen ih an dunglam ihsi relsiat supso le thahrum thawh awk, kut thlak awk hnak cun a thlarau mi daih sawn tiah kei cun ka ruat. Hi Markovit ih thilti hi an hmuan car lam te a hung si, zawn an thei tuk lo nain an nuhlun ih fanu Lenkhah Thaw I in phone in a rak zuk ih hlanlai ih Twitter an timi tui X media ah khan psychotic timi thulubun in a video a post. Cuih video a viral ih a hlawhtlin ih hlawhtlin zia mai cu Markovits hi mi phungphang a si lo kan ti zo kha, businessman a si ih Topless Prophet timi cauk khal rak ngantu a si. Aw, hi zat in kan duh tawk phot mai ding, a cem tiang in ngaisak ruangah ka lungawi ngaingai. Tuizan thuthang in ngaisak hram dingah ka lo ngen fawn. Chin Info duhsak ih a ngai ṭheutu duhdawtmi nu le pa, u le nau pawl, nan zaten zanriah ei thaw sim hman nuam cio uh le.